Kini kita siang ini di Segre. Alhamdulillah, ni banyak-banyak kalau nak jual ke tu. Ada petinggi-petinggi, Pak Goy. Alhamdulillah lah, Pak Goy. Pak Ketua. Lah, yang 92 lah, lebih banyak ngumpul ke, apa kan? Ini Ati. Ini adalah markas kita. Dalam markas kita. Oke, kita tiap hari selalu kopi darat langsung di Sekre ini. Jalan Sutan Syahrir, nomor 96. Ini tempat usaha teman kita. Jualan makanan kucing, daerah Cenana, Teluk Bayur. Ini dari Pasar Raya. Dia pasal nak telepon, ni Magdalena telepon, no. Nah. Ketua kita ganteng. Mancari talalu ko, mancari talalu ka sekolah kawan. Aduh, kawan ko, siang-siang. Kopi, banyak. Wah, dulu kan model tu je makan. Awak dulu habis makan tu, ado main dulu. Dia kalau main keluar tu, bagi saya tadi, baru saya pakai ni, pulang dulu. Kurang je tu. Aku dah lalu orang, awak ka makan dulu. Ah, itu main nama. Ada pencarian tu nah. Mak ada main tu nah, dulu kalah, dulu menang nah. Katu menang. Bagi saya kawan bisa jadi pencarian dah, Wak. Alah, kan. Alhamdulillah, tiba event. Toke Love. Toke Love datang. Pak Goy. Ini Pak Goy, usaha jualan makanan kucing. Mikael. Mudah-mudahan para dunsanak semuanya silakan mampir Jalan Sutan Syahrir nomor 196, Padang Selatan. Ini kursi ketua. Siang ini. Jadi awak, awak lima ciek, ndak kan tu. Nah, awak ada pakai jilbab. Alah, lah, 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 tahu dah tadi. Ini tuan sekre kita.